matagofie o lenei taeao e momoli ai le viiga ma le faafetai i le Atua ua maua foi se avanoa e tatou te fesilafai ai i luga o auupega tafailagi e ala i lenei foi polokalame masani o le lesona o le faamoemoe e pei ona tatou i ai. O lea e momoli atu ai le faatalofa e fai au ma sui o faiaoga nei, Susuga Toeaina ia Tasi ma le Susuga Toeaina ia Tavita, matou te faapea atu ai, talofa, talofa lava si o tatou atunuu pele o Samoa, po o fea lava ia se vaega o lo o e maimoa ma silasila mai ai, ia o le matou ao faatalofa atu lea e tusa ma le tatou polokalame masani. Amene. Ia, e i ai le talitonuga o le a tatou fai mea faasolo loa, ia, e tusa i lenei taeao ma le faatulagaina o le tatou polokalame. O lea o le a ou tapenaina le tatou tatalo ona avatu lea o le avanoa e faasoa ai le tatou lesona. Le Alii e lo matou Tama o lo o soifua i le lagi, o le Atua e ou le pule uma lava. Aua o oe na e fofola le lalolagi i lona matagofie e ala i au fetalaiga le Atua, ia faatasi ai ma le tagata soifua na e aapa i ai ma fai i ou lava aao. E tatau ai ona matou faapea atu i lenei taeao ma si o matou atunuu o Samoa, ia viia, ia viia, ia faamanuina lau afio. Faafetai i le pule faasoifua lau afio i nai ou tagata, maua ai le avanoa matou te soalaupule ai lou finagalo e ala i lo latou maimoa mai ae matou faasoa atu ma au auauna nei. Le Atua tau ina ia matou lagonaina lou finagalo i lenei vaiaso. Faamanuia ia nai o matou taitai, o lo o taitaia si o matou atunuu e le gata i Amerika Samoa nei a o Samoa i Sisifo. Ia i ai le agalelei o lau afio so o se Samoa i so o se mea o lo o i ai ma alaala mai ai. Ia i ai le faamanuiaga a lau afio. Faamanuia le sauni e faasoa lou finagalo, ona o lou suafa ua matou ola ma valaau atu ai nei. Amen. Amene. Ia, ou te iloa le autu o le tatou lesona o le inside out. Ia, o le vaega lea o le, o le suesueina o totonu e agai atu i fafo. Lea e i ai le tala masani foi la lea e feteenai ai Iesu ma le Aufalesaio ma le Autusi Upu ona o le taimi lea na agai atu ai le Aufalesaio ae maua atu o la e ua aai Iesu ma ona soo, ia, ae faafinauina ai aua o le fai mai o le tu ma aga a Iutaia ma le Aufalesaio a oo ina fai le faiga i le malumalu e le e tatau na e tatau ona mama lima ae mataulia foi o le Tulafono lena e faapitoa na o faitaulaga a le faamatala e Tusi o Esoto e fai le faatonuga a le Atua ia Mose e fai se faatanoa foi lea mea ma tu lea i le va o le fale tafai ma le mea e leai faalapotopotoga e fano ai Arona ma ona atalii pe a ona o e faitaulaga. Ia, a o lea e maua atu e le aualii, e mataulia la o le au soo lea na faitaulaga. O i latou ia o soo o Iesu. E pei ua ave mamao e le aualii ia e le o le mafuaaga sao lea na ala ai ona talanoa le aualii. Ia, aumai la se lua faasoa aua o lea la e aumai tatou matua tauloa i le Mareko e 7 lona fuaiupu 15. Fai mai le faamatalaga, e leai se mea o lo o i fafo, o le tagata e alu ae i totonu ia te ia e mafai ona leaga ai o ia, a o mea e sau i totonu ia te ia, o mea ia e leaga ai le tagata. Se mai le sau faasoa le tasi i le vaega lea o le tatou lesona ma le tatou matua o le autu o le tatou lesona. Faafetai i lau susuga i le Taitai mo le amataina o le tatou polokalama i lenei taeao. O se lesona taua lea i le soifua ma le olaga o le tagata kerisiano. Faatoa uma lava ona fai e Iesu le vavega i le vai i Kalileia, faatasi ai ma le faamaloloina o le tagata foi lele le sa tumu ai kemoni, a, le 2000 ia kemoni ia puaa, ae na tofu lava le puaa ia ma lana kemoni. Ona agai loa lea o Iesu i le Mareko lea e 7 lea tatou te faasoa. Lea la ua fetaiai foi i Iesu ma isi foi ia, ma isi foi lui o lana galuega. A, o le a foi nei e mafua mai, ia ona o upu tuu a Iutaia. A, O upu kuu la ia ua fai ma pei ua fai ma tulafono tumau e siomia ai le soifuaga o le tagata. Lea la na avea i ma lui, ae faafetai i le Faaola na ia faasaoina ma ia faasoaina le feau lea. Leaga lea na saisaitia ai tagata i ituaiga tulafono ia, o lou ai ma ou lima e le fafanoa. A, ia, manatua foi si tatou atunuu o Samoa, alii, so o se taimi e fai ai ni faiga ai i aso ia e le i ai ni laulau faapenei a ai ai tagata. E muamua omai ia le taulelea maa fafano, fafano ia toeaiina ma tagata uma i le fale, ia faatoa laulau mai le mea tausaga. Ia, tusa la o tu ma aga ia faa-Iutaia, lea na ua oo mai i le taimi o Iesu, lea la na molia ai e le e le aufalesaio ma le autusiupu Iesu e tusa ma tu ia ma aga. Ae manaia le tali a Iesu lea e aumai i le matua lea sa faitauina e le susuga i le Taitai. E leai se mea o lo i fafo, e leai se mea o lo i fafo e alu i totonu e leaga ai le e leaga ai le tagata. A, e leai se mea. Ae fai mai le faamatalaga a Iesu, a o mea la e sau mai fea, la e sau mai totonu, o mea na e leaga ai le tagata. E aumai le tatou matua tauloto, ae a tatou tatou faasolo i luma, tatou vaavaai loa lea i le lasi o mea na e aumai e Iesu la e i totonu o le tagata. O se feau faapitoa la lea e faasino i le aufaigaluega ma tagata kerisiano uma lava o lo o latou faamasinoina ma mapo i mea faapenei. Lea e fai mai Iesu, ua outou, ua avea a outou upu tuu, a, ma mea ua outou faaleaogaina ai le Tulafono lea, le Tulafono a le Atua. A, o le Tulafono la a le Atua, e ava le tamaitiiti i lona tama. A ua avea upu tuu ia a Iutaia, ma mea ua latou a, ua latou le faatauaina ai le, le, le a foi nei le va o le tamaitiiti ma lona tama ma lona tina, ae ua faataua la upu tuu nei. Ma o lea na faamatala e le susuga i le faifeau, o upu tuu nei, seivagana faitaulaga sa latou fai i aso na lea e maua le aso 30. Ae po o 17 agai i luga, agai i lalo. A, o lo o aumaia ai, na o faitaulaga, na o Aloga ma lana fanau e faapitoa i ai le a, le faamamaina o lima, ona fai lea o le latou galuega. O le ata lea e tau mai a tatou le au pele, e le o lima e mama e taua. A, a o le mea taua la e manao ai Iesu, o totonu. I le Mataio e 5 a o lona fuaiupu e 10, fai mai le faaamuia a Iesu, amuia e loto, loto mama. Aisea? Latou te iloa pule atu. Ia o se tau faasoa atu lea i le tatou lesona i lenei taeao. Ia, faafetai le faasoa, lea foi ua lautele ma tatala ia le faasoa o le tatou lesona. Ia, se aumai lea sau faasoa nei lau susuga Toeaina Tavita i le vaega autu o le tatou lesona e pei ona i ai ma le tatou matua tauloto. Ua pei o le mea lena lea na taua e lou susuga. Ua na o au sa levi e tatau ona, a, ia lea ua oo mai lava ua faalautele ua, ua, ua tatau lava i tagata uma i le tu lava Iutaia ma le au tusi upu ma le vaega ia o le Farisaio, a. Ia a tatou vaai la i le feagaiga tuai, ia na i ai Tulafono, pei o le Tulafono lea, Tulafono a le Atua, Tulafono e 10, a, lea i totonu o le Tusi Paia, o le Tulafono lena e tumau aua e faavavau. A o lea la ua omai lava latou ma latou Tulafono, o mea na nofo lava latou ma, ma fau, te iloa pe fia selau ia le Tulafono. A, e i ai foi la le Tulafono o le Soifua Maloloina, o se mea lava e tatau ona faaauau pea. A, a Tulafono la lea pei o se Tulafono foi o mea tau sauniga, a, ia, e le se mea e tumau. Tulafono i mea tau a Malo o Isaraelu, o mea le tumau. Ia lea la ua omai foi la le aualii e finau mai ia Iesu, pe aisea mo lea na le fafanoina ia lima o lona auā. So, a o mea uputuu ma, ae le o, e le o le mea lena lea e tau mai Tusi Paia. A, o lea la e taumafai lava la Iesu e faasaosao atu le, tali atu i le au Farisai, e leai e le o, e le o le mea foi lea i fafo, a o le mea sau mai totonu. A, pei o le tatou autu la fai mai o le mai totonu i fafo. So o le Atua la e le vaai i fea? E le vaai i fafo, a, pei foi o le vaai a le Atua lea na vaai foi lele, vaai le tagata i fafo, a o le Atua e vaai i totonu po o fea, o a mea le loto o le tagata. Faafetai. Se faasao atu lava lau mau lea faamolemole, Mataio e 5 fuaiupu e 8. Na lea ua share atu i Mataio 5 fuaiupu 10, a o le Mataio 5 fuaiupu 8. Mo le faafofogaaga a le tatou, tatou aofia. Ia, faafetai lea ua manino lea vaega o le tatou lesona, aua leaga o lea e tatala mai i le vaega o le aso o le uluai aso. Lea e aumai ai le va o tu ma aganuu a tagata ia faatasi ai ma aoaoga, poloaiga, po o Tulafono. Ia, e pei foi o i inei i Samoa, e i ai foi a latou tu ma aganuu. Ae e i ai le tu ma le aganuu e le fetaui ma le ma le faakerisiano. E i ai lava la mea aua e pei lava la ona tatou i ai i le vaavaai atu i le tu ma le aganuu, e le leaga le tu ma aganuu. Ae once e overrule loa e le tu ma le aganuu le faakerisiano, mai loa e soli ai le Tulafono, ma aafia ai tagata i lo latou va ma le Atua, ua le fetaui loa. O lona uiga, po o le a le mea i ai, e tatau lava ona faamuamua. Ae le faapea e leaga le tu ma aganuu, ae i la, ne i te i ua aveeseina ai foi e se isi le mea lea. E le o talanoa Iesu i ni meaai foi la lea le fetaui ma le tino o tagata. O le mea lea na siitia e Iesu, o la e siitia e Iesu le mea lea i le va foi lea o le faaaogaina o le tu ma aganuu i le fano o tagata. Ae le o tautala i le Tulafono o meaai. Aua e mataulia foi lea i totonu o le Levitiko 11 ma le Deuteronome 14, a, uma lava na aumai e Iesu le mea e le fetaui ma le tino o tagata, e aafia ai tagata. A o le issue lea e talanoa i, ua talanoa foi lea le au soo e pei e foliga mai o le agasala le le, le le fafano, le le fafano o lima. Ia lea la la ua tatou oo mai la i le human tradition, le a le vaega lea o tu ma aganuu, ia ma le Tulafono, lea pei ona tau aafia mai le saunoaga Tia i le amataga. Lea e tali e Iesu e le tatou vaavaai i le poto tele o le taliina e Iesu o le faasea a le aualii. Lea e tali e Iesu i le Isaia foi le 29 13. A, lea fai mai ai Iesu i le au mai sole, ua taunuu ia te outou upu o le valoaga a Isaia o outou o tagata, tagata pepelo, e pei ona tusia. Ua vivii mai lenei nuu ia te au, a o latou laugutu, A latou loto. A o latou loto, o lo o taumamao ia te au. E pei foliga mai ua ituaiga tagata nei e fiafia aoao, ae le fiafia e mulimuli ai i le mea la e. Ae fai. La e ao mai Iesu o le, i le gagana faapea o Tania, mai e tau, fai mai o le hypocrite, a, ia o le mea lea e tau tagata faafia, faafia amiotonu. Mo mea o kanga foi faafia amiotonu a la e, a la e pepelo, a. Ia, pei o la le tulaga lea, aua a tatou saili nei i le lautele o le mau, i le mea lea o le tuai fua e le aualii ia ma faasea ia Iesu. E leai lava ma se mea, e le faapea a ai atu loa le mea ai agasala ai loa lea o le tagata i le mea lea na te tausamiga, aua o lea e tau aumai le issue lea, o le a foi nei ua manatu le aualii e agasala ai le tagata pe a le pe a le fao mai Iesu e leai. Ae o le mea la lea e sau i fafo e leaga. E pei la lea e faamatala e le tatou tusi i le Mark, e sau mai i le loto le mea lea o le o le Manatu leaga. Manatu leaga, o le faamaualuga, o le mulilua, o le faitaaga, o le fasiokagaka, o mea foi ia o le pepelo, a. E mai uma i totonu o le loto. E sau loa la le mea na i fafo, e le gata e aafia oe, aafia le isi tagata. Toe aafia koe ma le isi tagata mai Iesu, e leai la. E leai se mea i ai i le mea lea o le faga o le tuga ma nuu, a o mea na e tou loto. O le mea lea i outou loto, ua sao ai le tusi a Isaia. Tou te talanoa mai ia Iesu, a ou te iloa outou loto e mamao ma au. Ia o le, se mea la se faasoa i le vaega pe a faapea i se faasoa, lau susuga, lau susuga toeaina. Ou te iloa o lea e soosoo e tutusa lelei lava le vaega le uluai aso lea na sau ai lau susuga ma le vaega o le Aso Gafua. Lea e faasoa ai lava Iesu i mea la i totonu o le tagata ma mea la e tautala mai ai lea, la e tautala mai le gutu. A, ese lava mea la i totonu, ese mea la e tautala mai le gutu. O le mea la e tautala mai le gutu, o le faiga o se auala e lama ai. A tatou vaai nei i le fetaiaiga lea a Iesu ma le aualii, o la e suesue e le Farisai ma le Tusi se mea e lama ai ia ai. Iesu. Iesu. Ae faafetai ia Iesu na avea mea ia ma mea ua ia tau sao mai ai lava i le tagata le mea la e le mea la e faaletonu. E se i faitau atu le fuaiupu le 18. Ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, E faapea foi ea outou ona valelea? Lea ua lau Iesu le valelea o le ausoo. A. Fai mai lea o le faamatalaga a Iesu, Tou te le iloa ea, o mea i fafo uma e alu ane i totonu o le tagata, e le mafai ona leaga ai o ia. A. A le fuaiupu 19, fai mai, Auā e le oo ia mea i lona loto, a o le manava e oo I maliuma. E oo, e oo ane foi i fafo, e oo ane foi i fafo, ma maliuna, I le i lea e tea ai o mea ai uma. Ai uma. E tea ai, e alu le manava, galue le manava, kufa mea aoga i le tino, ae sau i fafo le lapisi. Mai la Iesu, o mea na, e le oo i le loto o le tagata, e le leaga ai la le tagata. Fuaiupu la 19, a 20, ma 20, fai mai, Ua fetalai atu foi o ia, o le mea e sau ai totonu o le, o le tagata, o le mea lea e leaga ai lea, le tagata. Fuaiupu 21, auā e alu ae, auā e alu ae i le loto o le tagata, o le manatu leaga, o le mulilua, o le faitaaga, o le fasioti tagata, o le gaoi, o le manumanu, o le amio leaga, o le pepelo, o le makaiku, o le makau'a, o upu leaga, o le faamaualuga, o le lē mafaufau. Mai loa le fuaiupu e 22, 23. O ia mea leaga uma e sau mai totonu ma leaga ai le tagata. A, vaai la i le matautia o mea ia na tau e Iesu i le aufalesai o la e i totonu o le tagata. 13, 13 mea ia. A, a la e tautala Iesu, e aumai e Iesu le papa maa lona lua lea, o le Tulafono. La e, aua e te gaoi, aua e te pepelo, aua e te mulilua, aua e te fasioti ia. Fasioti tagata. A, ma isi la mea ia ua aafia ai le tagata, lea i totonu o le loto leaga. A, aua o le manatu leaga la se sao i lau susuga i le toeaina ma le faifeau. O le mea la, o le tusa lava le manatu leaga ma le loto leaga. Aua e sau mai le loto le manatu leaga. A, sau mai totonu le manatu leaga. O le ata lea e aumai ia tatou e le Atua. Tatou uma o kerisiano, o lea tatou te talanoa ma faasoa le Afioga a le Atua. Afai o lea i totonu ia tatou mea ia, o lea ua fai mai Iesu, sili loa le tuu. A, aua tatou te toe a, faaaogaina, ae faaaoga le mea moi. O le a le mea moi? O le talanoa i mea la i totonu, e faaolaina ai lea, le uso a tagata, ma faasoa atu i tagata, ina ia latou malamalama, o le finagalo lea o Iesu mo tatou. O si au lea faasoa atu i le vaega lea o le tatou lesona, lea ua ou alu atu ai ma le Aso Gafua. Ia, foi nei e fesoasoani ai i le tatou faasoa i lenei taeao. Ia, ou te iloa o lea ua aafia mai le Aso Gafua i le Susuga i le Toeaina ma le Uluai Aso i lana faasoa, leaga e fesootai lava vaega ia e lua, po o le mama o lima, po o le mama o le loto. Aua e leai se uiga e mama i lima, ae eleelea le loto. E leai se uiga e fafago ai. A o la e ita i tagata la e faafesagai la e mafua ona fafago i le meaai. Amen. Na ai lava lea o le meaai, ae ai ono lava. Ia, e taua la le mea lea. E le o lima e taua, e le faapea e leaga. Leaga e tau i le soifua maloloina ona tausi lelei le tino. Ae o lona aafiaga tele lea, leaga o le issue lea e taumafai e faasao i, o le loto o le tagata i leaga. Ia faamama. Le ia faamama, leaga mataulia leaga, leaga le fiafia le aualii ia i vavega ma mea ia na fai e Iesu. Lea la ua oo mai lava foi, lea e omai lava ma le mea e taumafai lava e sue se mea Molia ai e molia ai Iesu. Ma lana aufaigaluega. Ia i upu. Ia, o le isi lea taua o le Mareko e 7, mai ua tou faaaoga upu tuu ae lafoai ia Tulafono. Le Tulafono i o. A faatulaga loa le aganuu ma le Tulafono a le Atua, maualuga loa le vaavaai i le Tulafono lea. Amen. Ia. Ia, sa ou faaopoopo i le vaega lea. Ua la fai mai e tapuai fua mai. Latou e fua tapuaiga, fai poloaiga, ae tuu ia poloaiga a le Atua. Ua talitonuga lava lea, tasi lea mea lea e finau mai ai ia tagata. A faapea o lea fai mai Iesu o mea alu i totonu e le leaga, ia na fue lava lea se i tulou foi. O a mea ai e, ia lea pei ona saunoa le faifeau. Na ala ona tuueseese e le Atua ia taimi foi lea lolo. Fitu manu mama ma, ia pei foi la o le faaaliga lea na iloa ai foi e Peteru. Peteru, e le i faaaoga e Peteru le ia mea o manu lea na tuuina mai. Le iga o le, o le, o le, o le argument lava lea e faaaoga e tele o tagata. E sili fai atu e, leai, e laua i totonu. E pau lava le mea e sau i fafo, o la e a, e lea na faasoa mai le susuga i le toeaina. O le isi mea vaega, lea e tau le kopano, fai mai e fai latou taulaga, na ave, ua aveese le auala mai pasese ua tiai e matua. Fai mai ia leaga o le mea lea e ave ma le Atua. Ave i falesa. O le mea lena e tau i tua mo le pepelo, a. E iloa foi ua i ai tupulaga i le taimi lenei, ua le amanaia matua, ua tiai lava matua, le autalavou, ia ua o e fai o latou a, ua le faia le tiute lea. Lea fai mai le Tulafono lea e lima, e ava i lou tama ma lou tina, e faalevaleva ai ou aso. Ia o le a la tau fai ai Iesu e faasaosao mai le Afioga a le Atua, ae le o latou tu ma latou a putu, a, pei foi la ona faasoa mai le susuga lea, ia ua e ai. Ia e le faapea mai alu atu le meaai alu lou mafaufau. A, leai so, e taua mea la na e taua le feed o lou mafaufau i Afioga a le Atua, leaga foi a tautala mai, ia na o upu lelei lava ma, a faatau foi le loto o le tagata, lau susuga i le feagaiga ma le toeaina, se pei o oe se pusa, a, e le iloa atu e au le mea la e le finagalo o Tia ma le susuga i le faafeagaiga. I totonu o se tigi pusa foi. A o le taimi e masua mai ai faamatalaga, o mea uma na i totonu o le pusa lea. A, i mea, mea na e taua ai le Afioga a le Atua. Faatumu tatou i Afioga a le Atua. Ia e te tautala mai foi. Ia o la i ai foi ia upu faamalosi ma upu o le ola. Ae leai se mea lea o le pepelo. Tasi la lea mea lea e tuuai mai Iesu, o ka mai o kua pepelo. A lauga mai ma le pelaue ma le fusiua. A, vaaiga i fafo, a totonu. Ia lea fai mai Iesu o mea pei o le tuugamau foi a lea e tasi. Mai e valivali paepae, a o totonu na o mea o, a, ia ou te iloa o le manaoga o tatou. La foi le mika foi le ono, foi valu. Fai valu. E masani o faa, fai mai sole, mai. Afai e galo se isi mea aua ne i galo le le alofa o le amiotonu, feoai ma le Atua ma le loto maualalo. O le mea lena lea e manao ai le Atua. A o le aufai sole, ma le kusikusilima ma faamasino, ae matua le ola ai lava le, e ese lava le tautala, a o le faatinoga o le alofa e le, ia, la ka faaopoopo le. Se foi vaega taua lau susuga i le Taitai. Toe manatua atu si vaega taua lea. Mea lea o le meaai. O le isi la lea mea ua mimilo ai e tagata le le fetalaiga la Iesu e le leaga le tagata i le mea e alu i totonu. Mea le mea sau mai fafo. La la e manatu tagata o meaai e faasino i meaai i meaai ia inosia. Ae manatua foi o lea aumai le le pei ona saunoa le faifeau lea mai le Levitito ma le Teuteronome, a, 14. E le faasino fetalaiga ia Iesu i ni meaai inosia. A, e faasino i meaai ma maua uma ona aumai e le Atua tatou te ai, lea faatoa faataga ai le manu i le taimi o Noa. Ne i te i la ua ave sese tagata, ona faapea lea, oi leai la, e le leaga la e, ia ma ia, ia mautinoa e le tagata, o meaai e fiafia i ai, mea ino, o mea inosia e le o se meaai. Lea aumai le tusi o Levitito. A. O mea inosia, lau mai loa le lisi o mea inosia, mea uma lava la lea ua faaaoga e tagata, o le puaa, o le fee, mea uma lava, a, ia faitau i ai. O mea e leai ni uga, o mea e le e toe ai e latou mama, o mea na lea ua aumai e le Atua e aua le ai ai. Ae i le taimi e tasi, leai e le o faataua le fetalaiga a Iesu i mea ai e mai ai. Ae faatau le fetalaiga a Iesu i mea e ola ai, ae aumai ai i fafo mea leaga la i totonu. Ia la e mafaufau ai, faatino loa le mea. Tele o lenei lisi na lau Iesu e 13 ia, ia mea ia i totonu o le tagata. E, o le mea e sili ona ogaoga i lau vaavaai i le, e le o se isi lea e fai au. Amen. Mai e tapuai fua mai i latou ia te au. I lo latou fai ma mataupu poloaiga a tagata. Ia, nofo la le tagata ma mafaufau, po o sao la lana mea la e fai. Amen. Po o la e sili ia ku ma aganuu ma mafaufau i tagata. Po o le mulimuli i le finagalo o le Atua e ala i le Tulafono o le Alii. Aua pei foi ona e saunoa, ua fai mai le aualii ia o le Tulafono o Mose ma a, ma tala mai. Fai mai lea o le tala a Iesu, a lea le Soto e 20 fuaiupu 12. Ia e ava i lou tama ma lou tina. A lea fai mai o outou kopano, aua o le uiga o le kopano o meaalofa. O le latou gaugau e pue atu mea ia e maua e tagata ina ia latou ola i le malumalu, ae tiai ia. Pei foliga mai o lau faavaavaai i le mea lea, pei e manao e faaaoga le Tulafono a Ieova i le isi taimi, e ave ai le mamafa i luga o tagata ma latou faauiga sese. Ah, ave mai le tala a Iesu, leai, e tatau ona tausi le matua o le tagata. Tatau ona ava le tama ma le teine i lona tama. E fai lava le auaunaga, ae i le taimi e tasi, aua tou te mananao e faasala tagata ma tou fai mai, aumai la mea na o meaalofa o tou faasala, tou le usitai i o tou matua ma tou fai upu tuu i tou matua mai mai i le faafitafa. Le isi na vaega taua, a pei foi la le mea lea e saunoa ai Tia o lea na aumai e lau susuga. Mataulia lava ia o le Tulafono o meaai ina ua uma le lolo, uma ona aumai e le Atua ia o mea ia leaga leaga la iloa e le Atua e mamai ai tatou. E pei la o lenei, e i ai le agufe o le o le o le o le manu lea o le puaa. La la e le o tautala la Iesu leaga o le agufe la lena e mai ai le tagata. Ma le toe aoga ai le tagata i le galuega pe a ona a o lea e tautala pei o le mea lea e tau faamamafa i le lesona, o la e talanoa Iesu i le mama o lima ma le mama o le loto. Tusa o le o le au Farisaio ma le au Tusi o le tau o latou ia mama lima. A o le mea lea e mananao ai Iesu, ia mama lou loto. E le taua la le mama o lima, ae leaga le loto. E ola i le olaga loto makaua, loto leaga, le fiafia i isi tagata. E leai se uiga e mama ai lima. E taua la lena o le taua ai Koe ola vaka ai. Ia, o le isi vaega taua, lea ua uma le tatou vaega, o le isi vaega taua o meaai ma, o mea e pau mai le laoai momoi mea mo moli, a. Ia, na e maua mai le Mareko na e 7 i lona fuaiupu e 27 e agai i luga i le 34, a. Ia, se i aumai la se lua faasoa i lea vaega se i aumai ai le le a se taua, aua leaga o si fafine na latou, o la e mai lana lana tama. Ae alu atu o la e fai le aiga, alu atu le fafine mai faapau i le vao o Iesu ma tagi, ia alofa mai i lau auauna, o la e mai ia. Ia o le fafine o le fafine o nuu ese o le fafine elei. O le foinia. Na fanau i Foinia. Fai mai lea ua tagi si fafine ma mai ia ou te iloga foi o maka o tama ia ia i autafa. Ou te iloga foi ua latou fuaina pe una taga foi Iesu ua po mai le fafine ma talia le fafine o nuu ese. A o le manaia o le auala e lua lava mea na tali ai Iesu. Leai e luai, se i luai maoga le fanau a. Ia faatoa maua ai lea o se mea pei foliga mai e i ai le mea muamua, e i ai foi le mea lona lua. Ah, ia, ae se faasoa mai tatou. Ia, aumai lau faasoa le tasi o faasolo ifo le O le gaua e taimua i le vaega lea o le tatou lesona, o le fafine na ulukuinoina si ana tama ia Kevoni. E leai lava la se isi na sulu ai le fafine lea o Nuuese, a, e le i alu i se tupu po o se faitaulaga, ae na ia alu sao lava ia Iesu. O le manaia la o le fetaiaiga a Iesu ma le fafine, na alu atu le fafine faapau i aao o Iesu ma tagitagi ai pei ona faamatala e le faifeau. A o le manaia la o le tali na ave e Iesu, e le ma'imaua E le lua maona le fa. E le ma'imaua meaai ia Niuli. Niuli. E vaevae ai le tali a le tagata e sau mai totonu le ola. A. Le, ka, le upu la lea Iesu e le ma'imaua meaai i uli, na matua lagona le fafine. A. Na lagona le fafine, la e faamaoni pine faamoe loa, na lagona le fafine. A fai mai foi upu a le fafine, e moni a oe. A, o le uli lava ia. E ai E ai mai lalo o le moi mea. O le mea e pau i lalo, e ai e le uli. O ku ngā maanga le a le mea o taifau. A. Fesi fai atu Iesu se i muaʻi maaoga le fanau. E le maʻimaua mea ai i uli, ae tali mai le fafine e sau i lalo. E le i sau le fafine i luga pei ona tatou suesuea le amio a le aufaisaia ma le aupuisupu. Ae na tali mai le fafine i lalo o le laulau. O le a le ata o lena mea e aumai mo tatou? Fai mai ua tali mai le fafine, ua ia faailoa atu ai, na ia tali atu le Alii e, e moni a oe. A o uli i lalo o le laoai e aai i latou i momoi mea uma lava. A, lea mai le Mareko le 7 fuaiupu 28. O le a se feau faapitoa mo tatou? O le mea lea lea finagalo e Iesu i ona tagata, ia maualalo le loto. Ia iloa lona tagata, e le o se tagata amiotonu, o se tagata taualoa. A ia iloa le tagata, o lona atofiga, o le faalogo. Mareko lava lea 10, e 7 fuaiupu lea i upu a Iesu, o se ua i ai taliga, faalogo. Taua la le mea lea o le faalogo, na te lagona ai upu, ma e le maʻimaua mea i uli, mai loa le fafine, ioe Iesu. A tuu ai se isi tua mai ia le fafine, ioe Iesu, o au lava o le o le uli. A faapena la tagata uma o le lalolagi nei, ua fealofani tagata uma. Lea fai mai Iesu i lana lauga le Ioane, ou te tuuina atu ia te outou le poloaiga fou. O le a le poloaiga? Ia outou fealofani. E iloa le lalolagi o soo uma, soo moni outou pe afai tou te fealofani. O le mea e mafua ona tatou maua le mea lea o le fealofani, tatou te maua mai lalo. A, lea fai mai upu a toeaiina, e maua malo i lalo, ae le maua se malo i luga. O le ata lea e aoao mai ia te au. Ia, manaomia e Iesu le loto maualalo. Ia, lea ua faasoa mai susuga toeaina i le vaega o le tatou lesona ia i mai sau faasoa le Tavita e ia e faaopoopo i le tatou vaega lea o le tatou lesona. Manaia le susuga a toeaina a o le fafine finau a pe foi o tatou so le lesona. E pa le fafine fai mai na finau manumalo na finau mai ia Ia Iesu. Iesu. Ae manaia foi le momoli mai Iesu i le faamatalaga. A, ua le gata e tofotofo ai Iesu le faatuatua le fafine, a o la foi e faalogologo le au le au a le faamatalaga tatou lesona mai ia. E le o uli foi lele e i fafo le, a o totonu o le o le fale. A, ia lea na malolo lava le ia tama le a le fafine. A, tua le Roma foi le muamua foi e po 16 fai mai aua ou te le mai le Tala lelei. Tala lelei. A, fai mai o le mana e faaola nei latou e faatuatua e muamua lea le Iutaia atoa ma le e le luga la o Iesu e lea le faailoga tagata. Lea foi la fai mai le Kalatia le 3 lona fuaiupu 16 lea lau faitau atua. Alii ine o le a foi le mauga e le Kalatia gale le e le ko i ai se Se lele, se se pologa po o saoloto. Mai ua kasi kākou uma ia. Ia Keriso. Faafetai i le ia Iesu e le. Amen. E na o o le auli'i ia. A ua pea la makau kākou le so. Fai mai a o mai le maketi le mea o le malae. A la i tagata e le tagata ese. Ia e ala na fafano lima. Ta o langa ua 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 la la ua E aafia ai foi ia pe e kago i mea ai le kago i Ia na ese. ua le le mea la o Farisai so o latou atu uma latou aganu. Ia o Iesu le le ua oo le feau i i nuu ese. A leaga o le finagalo o le Atua e faaolaina ia ia tagata uma. Logo o le lesona mo au ia, ia aua ne i tatou faailoga tagata. Leaga e tutusa uma tagata i le silafaga a Iesu pei o le fai mai le tusi lea o ai. Iakopo. Galatia, ia, faafetai. Taua ia lea vaega foi o le tatou lesona ua faasoa ai susuga i toeaiina nei ma faiaoga i le vaega lea o le tatou lesona. Mea muamua, malamalama lelei le fafine i le tu ma le aganuu a Iutaia. O le mea lea na fai mai ai ia, e oo foi ia Iesu e lelei le auala na ia handle-ina ai ma faafoefoeina ai. Leaga o le iloa lelei e Iesu ia le aufalesaio ma aua ana faapea e talia, lotu loa le fafine tago loa Iesu talia, o le isi lea foi finauga e fai. Ae na iloa lelei Iesu, se i ave muamua le feau e tau atu ai i le aualii ia, e le faapea o faateaese i ona lagona latou. O la e taua foi latou, ae i le taimi e tasi, e taua, ia taua le tagata lea e sulu atu i le manaoga. O isi taimi, e toso ia tatou le pa. Ona tatou manatu ai lea, aua e faapea sa tatau ona faataua pea Iesu na o tagata Iutaia leaga o ia o le Iutaia. A o le manao o Iesu e tau atu le aualii ia, o lea na te amanaiaina le aganuu, ae i le taimi e tasi, ia faasao le aganuu lea. A, lea fai mai Iesu, ia e muamua lava fafaga ia, se i faamuamua lava faamaoga le fanau a le nuu o le Atua, ona tali lea o lou manao. Mataulia la oe o le tau a tagata Iutaia o nai tagata o nuu ese, e tau auli. So se taimi e tago ai se tagata nuu ese i se meaai, ae e toe tago atu ai oe le tagata, e tau oe ua e le ma ua e le mama foi. O lea la ua manao Iesu e tau atu i le aualii ia, leai, ua tasi tagata uma. E leai, a o le mea e sili ona taua pei ona e saunoa foi Tavita, tau vaai se tinā ua, leaga na fai mai na faalogo, ae vaavaai lelei i le faitauga o le tala, mai na faalogo i le tala ia Iesu ona sau loa lea ona iloa lelei lava, mo mea o le tagata e sao, faalogo ma lagona. A, e i ai isi tagata, e tiga ona faalogo atu o la ua lagona, la ua iloa le mea sao, ae musu e lagona, musu e taua. O le fine lea, na taua ia te ia tala e faatatau Iesu, leaga sau, e le i sau alu i luga pei ona taua e le susuga toeaina, sau alu i lalo o le laulau, a o lalo o le laulau e togi mai ai toe, a, e ai e ia, ia uli ai toe. Mai le fine, ia tauaga mo i mea. Ia, a o le tala a Iesu, mai muamua, lona uiga, na iloa lelei e le fine le tala a Iesu, lona uiga la se i faamuamua, ae i ai la le mea lona lua, faamanuiaga la na o au. O isi taimi o tatou e manao e alu atu lava tali mai loa, aua le toe i ai se isi mea, ae viia le Atua, o le tali, fuaiupu 31, fai mai, alu laia, alu laua, ona o lau upu. Tala, makalia o le tala lea a le fine na fai, fai mai le Iesu, ona o lau upu, alu laua, Malolo. Lau malolo lua fine. Fai mai la e alu atu le fine, ua leai se vevesi o le kikiki, a ua moe lelei. Ua alu ese le kemo. Taua mo mea o le tinā foi la lea e Taua le faatuatua. Faatuatua i le Alii. Ia, lea la tatou see i le isi vaega o le tatou lesona. O le na le faa-Samoa li kia o le laulaufaiva ua noanoatia. Noatia le laulaufaiva. Ia, o se le a se sau vaavaai ai i lea vaega o le lea ua sii le tatou le tatou lesona i le Mareko e 8. Ah. 7, 31. 31 o 37. Ah. Lea ua tatou vaavaai foi lea i le se tagata foi le le gata e e le lelei le faalogo. Ia, ae e oo lava i le laulaufaiva ma mea tautala e olo lea. Olo le leo. O olo le leo. Ae e tulaga ese foi le faamalologa o le tagata lea pe afai tatou te suesueina ia le tala lea pe e sau faaopoopo tasi ia maea ona avatu le susuga toeaina. Faafetai. O le vaega lea o le Mareko lea e 7, faaiu i ai le Mareko e 7. O se tauaso na manaomia. O le tagata lea fai mai e gugu, toe tauaso. A, lea mai lea faaupu i ai le tatou lesona ua noanoatia lea, le laulaufaiva. A, lea la na matua manaomia e le tagata lea se vavega e fia tautala, ia toe fia tauaso. Ae ina ua fetaiai la le tagata lea ma Iesu, fai mai le faamatalaga lea a le a le failesona, mai na pai atu Iesu i le vaega tonu lava na faaletonu o le tagata, ina ia faamaloloina, ae aisea ua oi ai. Fai mai na fa, na le faitau i le Tusi o Mareko e 7. Mai na tago Iesu i taliga, a, ona avanoa ai lea, a. Lona uiga e foliga mai na puni taliga. A o le Mareko lava lea fai mai Iesu, o le ua i ai taliga, ina faalogo ia. A, lona uiga, lona uiga o lea e fai taliga o si tauaso, ae le lagona se mea. A, lona uiga na puni. Lona lua, na avanoa taliga ma lagona, a o si ona poga foi, e le mafai ona tautala lea, e laulaufaiva. Ia, o le faamatalaga la mea na feagu Iesu tulou a foi le faafofogaaga ma le tatou laulau faasoa. Ona ia tuu loa laia lea i le i mata o le tauaso lenei, ia, ma pupula ai loa le tauaso. A, fai mai la tepa Iesu ma fai le galuega, fai mai na oi. A, o le fesili pe aisea na, gaoi ai. Fai mai le tala a le failesoga lea i na oi ona o le manatu i taliga o le lē faalogo i le upu moni ma le laulaufaiva i le musu ia iloa le Faaola. Lea mai le faamatalaga le tamaitai perofeta. E i ai mea na ala ai na faamalolo ai e Iesu le tauaso. Lona uiga o le isi lea tagata na matua musu lava e faalogo i le faaolataga. A. Lona lua, e musu e tautau le faaolataga a Iesu Keriso. Mafuaaga lea e fai mai le faamatalaga a Mareko, na faamalolo e Iesu le tagata lea. Tasi lava le mafuaaga, ia iloa le faaolataga ia Iesu Keriso, ma ia faalogo i, va, i, i, i le faaolataga ma vavega na fai e Iesu, ina ia suia ai le tagata tauaso o le tagata pupula, suia ai lona tutuli i le tagata faalogo, ia ma suia ai lona gutu ia tautau atu ia talalelei ia Iesu. O isi ia vavega na faamatala e Mareko e le gata o le vavega na faamalolo ai le tama le fafine mai Eleni, a, ia lea foi ua faamalolo ma le tauaso. Ia po o se tauaso fea, tauaso lea, a, lau susuga i le taitai. O se tauaso i uta ia, o se tauaso. Lea la na faaina fai e Iesu le vavega, lea la na manuia le tauaso. A o le a se feau faaleagaga mo tatou. Ia. Faaopoopo atu le vaega o le tatou lesona. Malo faafetai i le lau susuga toeaina, ia se aumai se faasoa lenei lau susuga toeaina Tavita. Masalo le faasoa talu ai lea na tatou vaai i le lekeono. A, o le lekeono lea na faamalolo i Tekapoli. Tekapoli. A, lea na aioi mai ai Iesu fai mai, e oo mai Iesu, a le alu. Alu alu e lou aiga e tau le mea na fai e Iesu. Ia masalo lea na ita tagata ia ia Iesu fai mai, alu ese ia, na maliu ese ia. A o tagata ia lea ua omai e aumai le le nuu lea. Ua vaai la le galuega lea na fai e le e le lekeono ma le galuega a Iesu. E sau Iesu ua sauni tagata ia e talia le. O latou lea na omai e aumai le tamaloa lea tauaso. Lea la na fai e Iesu le faamalolo. Pei la le tasi suega, na la na fai e Iesu le mea lea. Aua o isi e pai ai Iesu. Ma talu le fuafuaga a le Atua lea na fai le amataga. Lea na fai le tagata mai le eleele, tuu e Iesu le manava ola. O lea foi la ua toe tootuli Iesu toe fai lana vavega lea, e tau mai, e toe fuafua e le Atua lea, e le tagata. Ah, o le a le mai lea na maua ia i si uso lea fai mai e le gata e tutuli, toe gugu. Ia mea na pai ia Iesu, luga e, e, o a ni mea la tau ke figau o le lalolagi nei, po o a ni mai ma ni mea, se mafai Iesu na toe fuafua ma, a, i o tatou tagata. A, po o le a lava la se agasala ma se mea tupe a tatou, leaga o tatou o palealii ia fai e le Atua. O lo o soifua foi le Atua e mafai ona pai mai o tatou loto sili ona Ioe, o tatou e māngai o le iila fafo, a, ia e le iloa le mea la i totonu la e tau ai le taua. Ou te iloa o le lesona lea mo au ia. Amen. Ia sui lou tagata i totonu, a, ia na mafai loa ona reflect mai fafo ia le alofa o le Atua lea ua maua e tagata ia. A na le omai e aumai e le malolo, a, a faapea tatou suesuega, o le lua vaetolu o vavega e fai e Iesu, na aumai, aumai e tagata ia, ia, ia Iesu, so o tatou tiute foi lena, valaauina tatou i le Atua, ia ma tatou omai e momoli mai ia o agaga foi le le Alii, ia aua le faamalologa a le Atua. Faafetai. Te iloa e taua o le, o le tala lea, le isi vaega taua o le auala na fai le vavega. Na ave mai e le gata i le gā o le mea na fai e Iesu, aumai gaveese mai. Aumai gaveese mai Iesu i se mea faapitoa ona tago lea i ona taliga ma ia, ke le iloa i, tatou te le iloa na a faapea na tago i totonu o taliga. Ia o le mea ua fofogia na ma le matautia. Ah. Mai fai mai lea ua faaavanoa ia. Ia taliga o le upu o le fata. Ah. Faaavanoa. Fai mai lea o le isi faamatalaga. E le gata i na. Pei leaga e saunoa le lau susuga Tavita. Ua matala, ua tatala le leo toe vaavaai. O lenei tagata ua leva ona saisaitia. Leva ona saisaitia. Aua e oo foi i tagata ia na avea, le o taua mai e le Tusi Paia, po o ai na avea. Pau lava le mea o tagata na omai e ave, aua leaga fai mai le isi faamatalaga, e le latalata i ai se isi tagata lea, leaga e le mafai ona talanoa i ai se isi pe a faapea e faaletonu le faalogo. A, a ua omai ma tauanau, o le taua ia mai ua latou omai ma tauanau ma ai o ia. Taua na faaee ua, faaee ou lima. Ia, o le, o le, o le isi ngā tāua o tātou. Tātou e o mai ave ia, ia tagata ia Iesu ia. Fai e Iesu ni vavega i o latou olaga, e le aumai e ia kātou. Na o le isi taimi e aumai e o a kātou koe aumai a kātou koe tutuli a kātou ma faaleaga a kātou. Na, a o le mea tāua, aumai e ave ia Iesu. Ah, mea lea na fai e tagata ia, fai mai lea ua uma le vavega. Ia ua tautala. Ua, ua vaai, ia e oo i lana faalogo ua matua tatala le faalogo. Ia o le mea taua, e leai se isi e, isi taimi e tatou te tatalo ai pe afai mea nei o polokalame a le Atua, ia e tatala le faalogo a le tagata i lau upu, a. O le Atua na te tatalaina le loto o le tagata e faalogo, ia ma faavaivai i le upu moni a le Alii. E aveese e Iesu mea faaletonu o tatou olaga, ma maua le avanoa e tatou te malamalama i lona finagalo. Ia, lea la ua tatou oo mai i le vaega mulimuli o le tatou lesona. Ia, vaai le falaoa, a. Vaai le falaoa lea e tausami ai po o se falaoa lelei. Mataulia foi le isi vavega foi lea na tupu i le Mareko lava le lima e 5000 na fafaga ai. Ia, a o ia e fia foi ia li kia. Lima. Lima ia ma falaoa ai ma areto e lua. Lima ia a fareto ma ia e lua. Ia, o i la, ese foi. Ese foi le vavega lea e tupu i le i le vaega lea o le tatou tatou lesona. Ah. Ia, aemaise faasoa. Ia, po o le a se se uiga ua faautu mai, vaai lau falaoa po o se falaoa lelei. Taua le vaega lea, faaiu i ai le tatou lesona. Lea na tatou amata mai i moliaga ma ma faamalologa ma manaoga o tagata. A o lea ua tatou oo mai i le vaega lea o le toe faamanatu e Iesu i le ausoo. A, ina ua latou tuua. Ia na oo lea o le fetalaiga a Iesu foi i lona ausoo. A foi nei ia latou matua aloese lava, ua lea ua sauni e o i, a, ia latou matua aloese lava i le mea faafeke a le au Farisaio ma le au tusiupu, ia ma le mea faafeke a Herota. A, e fetalai atu la Iesu i e aloese ai i mea faafeke. Ae, ae alu le mafaufau o le ausoo. E leai ni tatou aleko aumai ia alii. A, lea ua, ua alu le mafaufau i aleko. A lea fetalai Iesu ia matua alo ese i le mea faafeke a le, a le au Farisaio ma le tusiupu ma le mea faafeke a Herota. O le fesili la, o le a le, le areto lea po o le mea faafeke lea i, o lea e faamatala e Iesu, o le mea faafeke ma le aleko a le auvaega a le au Farisaio ma Herota, o le pepelo. A. Ia ae fe, femasalosalo ae i le au tusiupu, ia le au, ia au soo Iesu ma latou faapea, sorry. Manaia la le faa, faamatalaga a Iesu, toe faamanatu loa Iesu. E fia ea ni aleko na fafaga ai le 5000? A. E fia ni ale ma ni ako na tou fuea na tutumu? Fia na aleko na tatou faga na faga ai le 4000? A. Faamanatu e Iesu i le au Farisaio, o i le au soo le mea i vavega sa fai. Ae leai se, leai se faamatalaga na aumai. E le foi nei e le, e le au soo. Fai mai loa le faamatalaga a Iesu i le fuaiupu le 18, o le Mareko le 8. O ia te outou mata, tou te le i vaai ai ia. O ia te outou taliga foi, tou te le i lagona, tou te le i lagona ai ea. Tou te le manatua foi, tou te le manatua foi. Na ou tofitofi areto e lima i le 5000 o tagata. Pe fia ea ato na tutumu i aiga na outou fuea? Na fai mai lea o i latou ia te ia, 12. O lea la e toe faamanatu e Iesu i i i lana aufaigaluega, mea tetele ma vavega na faia mai le leai o se mea. A, ae o lea lava e masalosalo lea, le ausoo. E le o talitonu le ausoo, o Iesu lea latou te mafuta. Lea la na toe faafesili ai Iesu, ua galo ia outou le mea lea sa fai ai, sa fafaga ai le 5000 ma le 4000, ua galo. E fia ni mea na totoe? A. O le aka foi lena mo tatou nei ua leva ona avea tatou ma kerisiano a le Atua. Ua tatou iloa le finagalo o le Atua, ae tatou te le talitonu lava ma tatou masalosalo. Le iloa po o le mafuaaga foi lena e ala ai ona faaletonu nisi vaega o le tatou auaunaga i le Atua. E le o atoatoa le tatou talitonu i le Atua, e pei lava foi tatou o le ausoo ma le aufaigaluega i le taimi o Iesu. A o le manaoga la o le lagi mo tatou, ia tatou talitonu nei loa ia Iesu, ma tatou mulimuli ia Iesu, ma tatou savavali e tusa ma lona aoaoga. Ia se faaopoopo atu lea i le vaega lea o le tatou lesona. Ia, faafetai Togatoeaina mo le faaopoopo i le vaega o le tatou lesona e faatatau i le falaoa. Ia, lea e tatau ona tatou aua tatou te vaavaai lelei. Ah. Ia, aemaise faasoa lau susuga Toeaina. Manaia le o le saunoaga toeaina. Ah, leva na feoai vaai i le au Farisai ma le au tusi upu i vavega. Ah, ia o lea lava e fai ai Iesu, koe fai mai se isi vavega. Ae faapea lava le au soo. O soo la e tau ta latou loto, la e feoai lava ma Iesu. Ae le malamalama. Ae le e fesili ai Iesu, e le malamalama ma e ke le iloa po o le le fia malamalama. Ae manaia le fesili lea e aumai i le faaiuga, fai mai, e faapefea ona tatou aoaoina ina ia tatalaina atu o tatou loto i le Atua ma Lona alofa. Ia, pau le mea e fai, o tatou faataga lea. Faataga le Agaga Paia i o tatou loto. A, ia mafai ona afio tonu i tatou, ia aua ne i tatou faia le mea lea na fai e le au Farisaio ma le au tusi upu. A, aua o le faamama o fafo, ia o totonu ia lea taulaga na afifio ai le Agaga Paia. Faafetai. Mai lea o si vaega laitiiti lava lea lau susuga i le Taitai ua lea la e faaumaga le tatou lesona. Fai mai le faamatalaga a le failesoga lea i ua na o se ua na o le mana o le Atua na te mafaia ona aveesea le pepelo mo lou mo lou saili mo lou saili o oe lava ia te oe. Lona uiga, pau lava lea le mea na te mafai ona aveesea le faaletonu ma le olaga pepelo o tatou, ua na o le mana o le Atua. Pe a tatou saili i le Atua i le loto maualalo ma le faamaualalo. Faafetai lau Susuga i le Taitai. Ia, te iloa lea ua faafofoga foi ia le au faafogafoga mai luga o le ala ata lenei ma tatou polokalame o le. Ia, e taua lava ia le isi mea taua, o le talitonu, o le ola talitonu. E pei lava ona toe fai mai Iesu, se ou te ofo i outou. O le upu lea ua faaaoga e Iesu, o outou ua matua maaa outou loto. E le uiga o le faamatalaga a Iesu lea na fai, o lea na tupu le vavega na o le, na o le tolu lava areto, lima falaoa, ae aai ai le 5,000 o tane e le taulia fafine ma tamaiti. Lima falaoa, lua, ia. A lea foi ua oo mai, o lea foi ua fai atu o lea ua, ua o le mea ua tupu, ua aoao, aoao fai mai Iesu ua umi. E tatau na, e tatau na alofa i tagata aua a foi ia, ia e le iloa pe faafefea na tatau na fai se mea ia tagata. Mea lea, e i ai lava taimi foi lea tatou te manatu ai le taua nei mea, e taua le fafaga o le tagata i le tino, fafaga i le agaga. O le isi mea lea e taua foi lea ia tatou i isi taimi, tatou te o lava e lau le faaleagaga, a o le i ai manaoga o le tino o isi tagata. A, foi lea le uiga o le tala, vaai i le tagata la e, le fafine ua oti lana tane, ia o e ua matutua oti, o le tiute lena o tagata e faia le talalelei, e tatau ona fafaga i le faaleagaga. Ia toe fafaga le tino o tatou i isi taimi, na o le manao lava e tuu i ai mea faaleagaga, ae tagi mai loa le tagata i se mea, a, Le iloa. Le iloa mai. O le a le agaga e ola ai e te le iloa alu e sue sau meaai, a. A o le isi le tiute, a o le isi la mea taua i le mea lea, o le lamataiga a Iesu ia, ia alu ese mai uiga o tagata pepelo. Pepelo. Le fai mai ai le Mataio 16 fuaiupu 12, a, le toe lapatai mai e Iesu ia tagata, e tatau ona vaavaai totoa i le mea lea e i ai le fuaiupu 12, ona latou lagona ai lea, e le o le mea faafefete o le areto ua fetalai atu ai o ia ia matua alu ese ai, a o le mataupu a le au Farisaio ma le au Satukaio. O le fesili, o le a le mataupu a le au Satukaio ma le au Farisaio? O tagata ia o le ola faafoliga, faafiamiotonu. E aoao tagata i mea e fai, ae latou te le, ae latou te le faia. Tele ia o kerisiano faapena. O isi a tautala mai le alofa e pei e faamaoni le alofa. A o le tagata pito i sili na ona ola le alofa. Ae o le mea la lea e toe aumai ia tatou i lenei taeao, ia ma lenei vaiaso, ia e savali i aoaoga, lauga ma faatino. Ae isi taimi e tele ai tatou i le auala lea, o le manatu e faasoa ae le savali i aoaoga. Tatou alualu ese. E le o le mea faafefete la lea e tautala i ai o le falaoa, a o le mea faafefete o le ola faafiamiotonu ma le ola faafoliga. Tele o kerisiano ua faapena le faiga o le olaga. Manaia lauga, ae susu faatinoga. Ah. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei taeao i le alofa ma le agalelei. Tatou toe feiloai foi i le vaiaso muamua. Ia, valaau atu i le susuga toeaina ia Tavita ma tatou tatalo e faamaea ai le tatou lesona. Faafetai tele le Atua i le fetalai mai lenei taeao. Ia, oo mai i matou ni lesona aoga i o matou olaga. E taua le Alii e le vaaia o oe Keriso i o matou olaga i totonu le Alii, ina ia mafai ona vaai e tagata oe e fua matou te fuaina atu i aso uma o le matou ola. Ia, faamanuia le alu atu o lenei feau i luga o le ea, Faamolemole lava. aemaise o latou ua maua le avanoa e faafofoga ai. Ia, faamagalo foi matou, ia fai se faamatalaga i le tusa ai ma lau silafia. Le tatalo valaatu ai le suafa pele Iesu. Amene. Amene.